Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil wahidil ahad, alladzi lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ja'al jam'ana jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Syukur bandum pujoe teupuwoe keupada Po teu Allah. Allah awwalu, Allah wal akhiru, Allah wal zahiru, Allah wal batinu. Allah nyang ka neupeujeuet, peuneujeuet Allah na nyang beusifat deungon jisim, na nyang beusifat deungon jirim, dan beusifat deungon jauhar farad, na nyang beusifat deungon jauhar latif. Seulaweuet serta saleuem keupada Habibina Khatamin Nabiyyin, peunutupan bandum nabi, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan seulaweuet serta saleuem keupada keuluwarga beliau, sahabat, tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin mutaakhirin, dan ulama-ulama nyang muktabar. Yang mulia kepada Abati selaku pimpinan dayah nyang na di dalam gampông geutanyoe, yang mulia kepada Abi Syukrullah yang ikut juga neutemani, yang mulia kepada gurée-gurée kamoe nyang ka hadir, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, nyang hana mengurangi rasa kemuliaan walaupun hana lôn tuan sebut nama, karena malam nyoe baru bertemu. Yang mulia kepada Teungku Geuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan, tokoh-tokoh masyarakat, ketua pemuda bandum pemuda dan pemudi, yang mulia kepada muspika, yang mulia keu bandum para santri, para talabah, yang mulia keu bandum ureuëng syik kamoe, kaum mak, kaum ayah nyang ka trok neulangkah keunoe, dan yang mulia keu bandum dewan guru nyang sudi kira jih mantong neubantu roda pendidikan di dalam dayah nyoe tanpa mengharap pamrih, cuma mengingat neupeugah lé Allah, "In tansurullah wa yansurukum," tatulông agama Allah, geutulông tanyoe lé Allah. Teungku, na yue peubuet peukheun bas bacut, bék meublom-blom sulung. Yue peutrang mantong. Jadi, malam nyoe lôn tuan ka lôn langkah keunoe dalam komplek dayah, geuyue jak bi ceuramah lé Abati. Cuma lam komplek dayah saban tateupeue nyang bahwa teumpat nyang muncul cahya u langét lhée boh teumpat. Nyang peurtama masjid, nyang keudua rumoh ulama, nyang keulhée rumoh ureuëng baca Quran. Nyan rumoh nyang tumboh cahya u langét. Walaupun ureuëng di dalam itam-itam, nyang namun cahya teutap meublek-blek u langét. Makanya bék susah tanyoe duek lam dayah. Ureuëng duek lam dayah lagée eungkot tatie lam ie. Watée ie raya na eungkot lam blang, lam lueng, ipancot-pancot rhot ateueh ateueng. Igesek-gesek peureulée rhot lam ie lom, tapi han jeuet igesek kareuna ka leupah ié u ateueh. Tabeudôh tanyoe tamat teubak ulée eungkot nyan tatiek lam ie, seunang eungkot tatiek lam ie. Pakon seunang? Kareuna ka rhot bak teumpat droe lom. Eungkôt tatiek lam ié seunang kareuna ka rhot bak teumpat droe. Tapi na eungkôt tatiek lam ié hana seunang. Lam minyeuk tatiek eungkôt masen. Ureuëng asai ka itamong lam dayah cit ka meumék-mék punggong nyan. Asai dayah abeuet ka meuri jih na mangat badan. Nyan meunyoe eungkôt masen. Kon keu udeb nyan. Nyang geukira ureuëng lam donya dua droe gai, aliman wa muta'alliman, ureuëng seumeubeuet ngon ureuëng jak beuet, nyang laén hamajun hamajén. Laknat geupeutreun lé Allah dari langét lam siuroe 150 boh laknat siuroe. 150 boh laknat siuroe geupeutreun keunoe bumoe. 50 laknat geujok keu Yahudi dan Nasrani. 50 laknat geujok keu Iblih. 50 laknat keu ureuëng nyang lét-lét donya. Nyang keujeuet meunyoe hana tajak beuet, berarti teumasok tanyoe keunong laknat. Karena ad-dunya mal'unun wa mal'unun ma fiha illa aliman wa muta'alliman. Donya nyoe geulaknat, asoe-asoe donya geulaknat, illa nyang hana geulaknat, aliman wa muta'alliman. Ureuëng seumeubeuet ngon ureuëng jak beuet nyang hana keunong laknat. Keujeuet bék tasangka tanyoe nyoe ka göt that, nyoe ka tari that-that, ka paih that, tapi meunyoe hana beuet, sah takheun manyét meujak-meujak, sah takheun. Tapi bék takheun keu droeneuh ngon tanyoe teuh. Sah takheun that. Cit hana kira ureuëng nyan, hana kira ureuëng, manyét meujak-meujak nyan, manyét. Hi sagai ureuëng, tapi ka ureuëng manyét. Makanya Allah geupeugah lam Quran, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Hana Lôn peujeuet jin ngon manusia hanyalah untuk lôn yue seumbah Lôn, lôn yue turi Lôn. Nyang keunyan geusanggah lé malaikat watée geuneuk peujeuet manusia. Kheun lé Allah, "Inni ja'ilu fil ardi khalifah." Lôn akan Lôn peugöt khalifah lam bumoe nyoe. Maksud khalifah manusia. Geusanggah lé malaikat, "Ya Allah, bék neupeujeuet manusia nyoe. Wa yasfikud dima, dimeuroro darah ndeuh, dipaké-paké, dimeukheun-kheun, bék neupeujeuet. Bék neupeujeuet manusia, ya Allah, bék neupeujeuet. Wa yasfikud dima, dimeuroro darah, dipaké-paké, meukheun-kheun, bék neupeugöt. Wa nahnu nusabbihu, ka jeuet kamoe malaikat nyang teuteubèh-teuteubèh keu Droe mantong, ya Allah, bék neupeugöt manusia." Geujaweueb lé Allah, "Inni a'lamu ma la ta'lamun." Lôn leubeh teupeue, hai malaikat, nyang hana gata teupeue. Makanya Allah geupeugah kubu. Nyang keujeuet nyang meuyeuh-meuyeuh di donya preh nyan. Preh lam kubu nyan. Nyang keunyan watée Nabiullah Musa, Nabi Allah Musa ka geumeukalam ngon Allah, geulakée bak Allah. "Ya Allah, neuwasiat bak lôn sesuatu nyang göt, ya Allah." Geujaweueb lé Allah, "Ya Musa, lakukanlah sesuatu kebaikan mangat lôn peuleumah bak malaikat." Karena malaikat pernah protes, han geubi peugöt manusia, han geubi peugöt manusia malaikat. Peugöt saboh-saboh kebaikan lôn peuleumah bak malaikat. Geujak di Allah. Na siat Allah geupeurupa cicém halôh malaikat, kleueng malaikat Jibril, cicém ubit tulo dak kana jua. Malaikat Israfil. Geupeurupa dua macam. Ipo ju, imlét-lét dua. Iseutôt-seutôt lé cicém rayeuk, lé kleueng. Memang ineuk pajoh. Ipo cicém ubit idang laju teusapat Nabi Musa. Ikheun sikrek lé cicém halôh nyan, "Ya Nabiullah Musa, neusayang keu lôn, neutulông lôn siat, neutulông lôn siat. Pakon? Lôn na ureuëng lét lôn ngon bak likot. Soe? Na ureuëng lét lôn di likot. Soe? Jak pajoh lôn." Na ya, ipo ju kleueng. Geucok ju cicém geupasoe lam sapat bajée. Engka geusöm, kheun kleueng. Oka cicém ubit. Keupeue Nabi Musa? Nyan makanan lôn, pahék ka kulét-lét ka bunoe ka. Ho ka neubah. Geukheun Nabi Musa, "Bék pajoh jih, bék pajoh jih. Geulantoe pajoh jih, pajoh lôn mantong." Iseuôt lé kleueng hana kubu-kubu. Hana mangat droe, mangat that cicém ubit nyan. Pajoh ju bak lôn nyang seunang kah, ci lakée. Asoe pha lôn pajoh, pajoh asoe pha lôn. Hai lôn. Peue teuma cit, Meunyoe bibi nak tuka ngon cicém, jeuet lôn pajoh bola mata droen ban. Kheun Nabi Musa, "Jeuet, pajoh ju. Pajoh ju." Nyan ban pasrah geujok keu kleueng. Dudoe kleueng ikheun lé kleueng, "Ya Nabi Allah Musa, nyoe lôn malaikat Jibril. Nyan burung pipit nyang na dalam sapai bajée droen nyan malaikat Israfil. Lôn geupeurintah lé Allah geujak kalon droen kiban manusia nyoe teuhadab ureuëng laén. Rupanya gét that-that manusia. Tapi dilée awai pernah malaikat han geubi peugét manusia. Kon protes Allah, han geubi peugét sabab manusia nyoe yum peuke." Maka jih geupeugah teuk, meunyoe gét manusia leubeh daripada malaikat, meunyoe brok manusia leubeh brok daripada binatang. Nyang ka jeuet tanyoe minimal, minimal beuet mantong ka jeuet. Cit hana geujak mita raseuki lam donya nyoe hana geuyue lé Allah. Meutabaca doa mantong na eu bak makait raseuki. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din, wal afiyata fil jasadi, wa ziyadatan fil ilmi, wa barakatan fi rizqi. Bak ileumé geuyue lakée leubeh, bak raseuki geuyue lakée beureukat. Pakon han jeuet lakée leubeh bak raseuki? Memang barang ka lheueh meutuléh, keupeue lakée leubeh malom? Meunyoe ka lheueh meutuléh 100 juta, abéh 100 maté ju. Han leubeh. Taculok ulée lam tanoh tamita péng, han leubeh 100 juta. Bah pih uroe nyoe toke meuh, toke meuh. Meuh kon bak jaroe, bak igoe geumeuh. Tapi meunyoe ka trok masa abéh, maté. Le that ka ureuëng kaya ka abéh maté-maté, le that ka, le that. Nyang keujeuet harta kon saboh seubab untuk bék maté ureuëng, bukan. Lagée ureuëng sakét mé rumoh sakét kon untuk bék maté, kon. Ureuëng sakét mé rumoh sakét, useuha na nyoe. Meunyoe ka trok masa maté, dak beurangkasoe jeuet sampéng. Beurangkasoe jeuet, leubeh that Soeharto almarhum. Watée sakét Soeharto, 15 droe dokto keulileng dokto, keulileng Soeharto watée sakét. Sakét ulée, dokto ulée, sakét teuôt, dokto teuôt, sakét ginjal, dokto ginjal, sakét punyueng, dokto punyueng. Saboh peunyakét, saboh dokto. Sakét tanyoe bak posyandu, Pak. Di presiden sakét. Tapi watée trok malaikat maut, meusaboh dokto hana bak peugah haba. Meusaboh dokto hana bak peugah haba. Meunyoe ka ikheun lé dokto, "Bèk ilée meulimot, kujarôm lé sigoe-sigoe nanti." Hana lé kami. Makanya nyang padé peugah beuet, beuet bèk tuwoe beuet. Peulom nyoe masa tahadapi, nyoe kan zaman-zaman ka akhé nyoe. Maka jih brat, brat. Peulom tapeugah mulod lagée nyoe, cit ka na tu, kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalah finnar, titi bid'ah sesat, titi sesat ke neraka. Culok lé gob lam neraka. Padahai peuteungoh ureuëng lam nuraka huköm wajéb, wajéb peuteungoh ureuëng lam nuraka. Maknanya ureuëng murtad geuyue peumucab, nyan ka wajéb peuteungoh. Idong kon teuculok gob lam nuraka. Kan brat ulée teh. Cuma memahami saboh hadiah, kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalah finnar. Tiep-tiep bid'ah sesat, tiep-tiep sesat asoe nuraka. Tatanyong ustaz kiban nyang kheun bid'ah, semua yang tidak dicontohkan Nabi semuanya bid'ah, siapa yang pelakunya neraka jahanam. Oh, mana ustaz? Mana? Berarti meunyoe hana dicontohkan Nabi mandum bid'ah. Iya. Man ustaz pakai HP oh? Nabi hana pakai HP. Nyoe donya. Oh, donya. Nyang maksud ustaz akhirat. Aci baca hadis meunoe kullu bid'atin na geupisah donya akhirat. Pokoknya, ya, ujong apa pokoknya? Nyang keujeuet hana pun dawa ureuëng lagée nyan, hana pun dawa, cah item. Ma peureulée jih neupeucawa-cawa ureuëng awam, makanya sagai. Aci duek diskusi peuteupat, ci peuteupat kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalah finnar, ci peuteupat ata nyan. Kon reutak tanyoe meudawa teuntang masalah kullu bid'atin, tanyoe baroesa rayeuk le tsunami. Le gempa rayeuk le baroesa. Nyang peuteupat kullu bid'atin leubeh awai geupeuteupat lé Imamuna Asy-Syafi'i. Imam Syafi'i mujtahid mutlak, ureuëng beuet bak Maliki. Imam Maliki ureuëng beuet bak Nafi', Nafi' ureuëng beuet bak sahabat. Ureuëng leubeh dekat deungon sahabat. Lagée taraweh Imam Maliki, 36 rakaat taraweh Imam Maliki. Ureuëng beuet bak sahabat langsong 36 rakaat taraweh. Idéh gurée gob geujeulaih ka lapan taraweh. Aléh pat tabeuet. Mumang. Makanya seutôt ilée, bék beuet bak ureuëng carông, beuet bak ureuëng malém. Tiep-tiep ôn labu ka teuntée gulée, tiep-tiep gulée gohlom teuntée ôn labu. Tiep-tiep muloh ka teuntée eungkôt, tiep-tiep eungkôt gohlom teuntée muloh, na eungkôt laén di likot. Eungkôt meunéng, eungkôt ciriek, kon eungkôt cit. Ôn mulieng, ôn kol kon gulée cit, maka tiep-tiep ôn labu ka teuntée gulée, tiep-tiep gulée gohlom teuntée ôn labu. Tiep-tiep surée ka teuntée eungkôt, tiep-tiep eungkôt gohlom teuntée surée. Tiep-tiep malém ka teuntée carông, tiep-tiep carông gohlom teuntée malém. Meunyoe ureuëng hafai hadis, ma aneuk manyak nyoe jihafai Quran. Na aneuk miet nyang jihafai Quran 30 juz. Tapi ci boh makna? Ci peue makna waw nyan, waw? Waw nyan soe teupeue makna waw nyan? Makanya Allah geubri, geuilhamkan, geubri ilmu kepada ulama. Maka jih geupeugah lé Nabi, jok keumahiran meunurot mahir. Jok cangkôi bak wajah u blang. Jok parang wajah u glé. Bék salah jok. Jok bot bak awak meulaôt. Jok nyaréng bak awak meupasi. Jok laptop bak awak keureuja kantô. Jok polpen bak ibu guru. Jok kapu keu aneuk miet. Nah, jok Quran ngon hadis bak ulama. Meunyoe tajok laptop bak ureuëng jak u blang, 2 uroe beureutoh tombol. Geuteugon lagée geutak ateueng nyan. Hana mahir ureuëng nyang pahan, jok Quran ngon hadis bak ulama. Yang sebenarnya kon Quran ikot tanyoe, tanyoe ikot Quran. Nyoe kon tapaksa Quran beuikot hawa nafsu tanyoe piôh. Droeneuh mak, droeneuh mak, droeneuh ayah. Meunyoe droeneuh ikot bahasa aneuk, musibah. Beu aneuk ikot bahasa droeneuh, bék droeneuh ikot bahasa aneuk. Aci meunyoe droeneuh ikot bahasa aneuk. Deuh kaméng, améng, méng, ha. Nyan peue bahasa? Deuh manok, anok, anok, peue bahasa? Nyoe kan? Maksud deungon Nabi bu siak, jubu, jubu, jubu. Deuh kapai, apai, peue bahasa? Nyoe kan? Masa keudeh na plôk, ka rhot plôk, nicok bak aneuk miet. Ha, keu keudroe. Jadi, meunyoe tanyoe ikot bahasa aneuk miet, musibah. Musibah. Tanyoe, bahasa tanyoe nyang ikot lé aneuk miet. Nyoe kaméng, nyoe leumo, jih kapai, nyoe plôk, nyoe bantai. Meunan, bék tanyoe ikot bahasa aneuk miet, tapi aneuk miet ikot bahasa tanyoe. Bék Quran ikot tanyoe, tanyoe ikot Quran. Tapi nyang peuleueh Quran reutak soe? Nyang neukalon teuk, maka jih na cit nyang peugah, "Lôn nyang kupatéh Quran ngon hadis tok. Lôn nyang kupatéh tok Quran ngon hadis, laén hana kupatéh." Bahasa beutôi, masa udeb salah. Bahasa beutôi, masa udeb salah. Nyang mat Quran ngon hadis, ureuëng udeb lheueh sahabat. Mai tanyoe inoe padum boh sahabat ka udeb. Tamat beutôi, masa udeb salah. Meunyoe reutak tanyoe inoe udeb, payah mat Quran, hadis, ijma, kias. Malah 12 boh lom sumber huköm lam Islam. Cuma nyang mubak-bak mantong ilée Quran, hadis, ijma, kias. Tapi meunyoe tamat Quran ngon hadis tok reutak tanyoe meuramah, meuramah. Tabah hana keusok-sok nyang boh makna Quran nyan. Bék ilée tapeugah tanak boh makna Quran, meubahasa ureuëng chik hana boh paham. Geukheun lé ayah. Gam, peue na ayah? Nyan na kajak sikula beungoh nyoe? Na ayah. Nyan kan kawoe sikula teuh beupoh, hai leubeh kureueng poh 2 ayah. Kawoe sikula lheueh ka seumayang, ka pajoh bu, kajak keudeh u lampôh, ka ceumeucah siapa? Gét ya. Peue lôn cah? Ubena kayée nyang hana boh kacah mandum, ka kubah nyang na boh. Gét ya. Babeh kucah ya, babeh bak utôm kacah mandum. Gét. Ijak sikula, poh 2 iwoe sikula, di seumayang ipajoh bu ya sah parang paih tajam. Ijak ju lampôh. Iceumeucah aju, ikalon bak langsat hana boh, icah. Rambot hana boh, icah. Bak Amplam hana boh, Ica. Bak diet cit bang keubula, abéh Ica mandum. Peungeuh lampôh, nyang na i Kuba bak sagoe lampôh, sibak bak jok nyan nyang le boh. Geuwoe yah i keudè geutamong lam lampôh, geumupèp-pèp sadong ôk. Peue aneuk nyoe lagèe nyoe kuyue ceumeucah. Ka abéh kacah bak diet lôn pula, ciban kupula mantong. Isoe lé aneuk, bunoe beungoh peue buah. Hai bunoe boh kuyue ceumeucah, mang peue cah bunoe. Ubé na kaya nyang hana boh, kuyue cah mandum, kuyue keubah nyang na boh. Mai bak sagoe lampôh hana boh. Ci neueu lé boh jok. Ka trok tanoh mu ho. Boh jok ka kubah, ka lôn bui. Nyang peureulèe neutanyong, peue salah yah, peue salah mak? Ha? Mandua na salah. Seubeunarnya di aneuk sigohlom meuceumeucah pakon han jak bak nèk jak tanyong. Nèk, kiban muphom bahasa ayah, geuyue ceumeucah lam lampôh, geuyue koh kayèe-kayèe hana boh, geuyue keubah nyang na boh. Oma nyak meutuwah. Nyan kon, nyan meunyoe ka teumeung bak diet hana boh bèk kakoh. Maksud ayah keuh kayèe-kayèe nyang hana manfaat. Nyan, ka geubri paham. Seubeunarnya meunyoe Quran barô jeuet tabaca, huköm jak tanyong bak ulama, bèk geuplôh keudroe. Bèk ilèe tapeugah Quran taneuk boh makna, kitab ulama ka lheueh tuléh salah baca. Geutuléh daripada tajeuet baca dara padé. Tasurah teuh lam meungoh na meurumpok surah. Geutuléh kumbang, baca kambing. Na peue tawok-wok seumalam meungoh na. Nyang peulom nyoe trok-trok kitab Jawoe nyang geukarang lé ulama cit brat-brat teuh, sabab hana paréh. Uroe nyoe masalah hakikah. Sunat kepada ayah dan ibu hari ketujuh menamai bayinya, boh nan bayi. Yang kedua, hakikah. Kalau bayi laki-laki dua kambing, kalau bayi perempuan satu kambing. Dan yang ketiga, sunnah mencukur rambutnya. Hana bohonya, sabab bunoe teungoh baca kaméng. Sunat mencukur rambutnya kambing. Uroe hakikah botak kaméng. Itanyong keu jamé, "Peue jeuet meunoe kaméng hana lé bulèe?" Lam kitab jeulaih geutuléh. Yang pertama menamai nama bayi, yang kedua hakikah, laki-laki dua kambing, perempuan satu kambing, dan yang ketiga sunnah mencukur rambutnya kambing. Padahai salah puonya. Padahai sunnah mencukur rambutnya bayi. Nyang salah puonya, hoi weh. Ubé ôk irang, ubé blang irot. Sineuk putôh aneuk jang, saboh kawai di bengkot. Nyoe, ha? Makanya bèk jak mayang-mayang Quran nyan. Ureueng carông ramé, ureueng malém dip. Nyang keujeuet nyang geukheun teungku, ureueng teupeu sikrek dua. Nyang geukheun ulama, ureueng peutimang agama. Nyang geukheun pancuri, ula ili preh silap po harta. Nyang geukheun peurampok, harta dicok tanyoe diilanya. Nyang geukheun rukok, mubah bak tacok meukruh tarasa. Ya, mana? Makanya, meunan jih ata nyan nyang keujeuet, masalah Quran jok bak ulama, bèk jok bak ureueng carông. Makanya nyoe peugöt mulod nyoe, bèk peugah hana geucontohkan lé Nabi bid'ah dhalalah neuraka. Nyang keujeuet lé model nyoe tapeugöt mulod, nyang nyoe teuh. Pengumuman teumalam tapeurayeuk uroe lhèe Nabi, nyoe nyang jak. Jipeugah pengumuman, cok BLT PKH, soh gampông. Sabab jih na fulus, na fulus mulus, hana fulus mampus. Sabab na péng. Tapi ci ingat, enteuk simak beugöt-göt lôn atô bacut-bacut, na neueu payah mo puhan. Nyoe hana trép lé ka maté. Sabab geupeugah lé Nabi, umu 40 udép beurhati-hati, umu 40. Nyoe rata-rata 40 ateueh. Ada galon hi ci hi wajah-wajah mencurigakan di mandum malam nyoe. Hana trép lé ka meuninggai. Mata batuk glah, darudah glok. Makanya malam nyoe neuduek siat neudeungoe lôn kisahkan teuntang Nabi. Oh, teukeudi roh muwoe hana peue-peue. Karena mungkin meunoe, kadang bak tawoe, kadang sinyak sakét, kadang peurumoh sakét, kadang suami sakét, kadang droe teuh sakét. Meuseu adak geuwoe tanyoe nyang tinggai bék brôk até. Bék teungoh ka geuwoe ureuëng, han jeuet deungoe, bah mulod, si haji punyueng, pulan, pulen, han jeuet keu ureuëng, sang tanyoe ka jeuet keu ureuëng. Mungkin, mungkin geuwoe sakét mak, mungkin geuwoe sakét aneuëk, mungkin geuwoe sakét lakoe, mungkin geuwoe sakét peurumoh, mungkin sakét droe, mungkin laju meunan agét. Mungkin uroe kiamat hana galak geupeurumpok ngon Nabi, mungkin. Jadi uroe kiamat watée teungoh padang mahsyar, "Ya Rasulullah, lôn mat droe, neucok lôn, neucok lôn." Keu malaikat, "Inoe hak cok lôn. Inoe hak cok lôn." Malam mulod meucoh-coh kawoe, "Cok lôn, cok lôn. Cok lôn." Ka peulikot Nabi kajak woe, ka duek bak keudè kupi, cuma ka pajoh, ka jieb ié, kajak pajoh mi, "Cok lôn, cok lôn." Jak ju jak cok bak mi, jak ju. Peulom lam baroesa, keubah nabi-nabi nonton bola bak TV, nonton Ronaldo, nonton Messi, keubah nabi-nabi nonton bola. Ha, singoh seutôt Sido, seutôt Messi. Keubah nabi-nabi. Abak goh taturi Nabi. Maka jam Nabi Muhammad bék mayang-mayang. Nyang keujeuet peurayeuk uroe lahé Nabi bék peugah-peugah patong, han jeuet peugah-peugah patong. Ladôm peugah peuntas beuntuk boneka, beuntuk unta. Peugöt lagak ngon trieng, peuruhueng bak teungoh, culok teungku dalam. Han jeuet peugah patong-patong. Malam nyoe syukur hana patong, peuntas ubé dayah. Tari. Göt. Lagak. Mantap. Terima kasih banyak kepada panitia-panitia yang antusias dalam mengumpulkan péng untuk sewa dayah. Nyoe peugöt hana, soe ka peugöt nyoe buah. Ada gob sewa. Hana bu. Yang penting la firara illa bil quwwah, la quwwata illa bil ittihad, la ittihada illa bil afiyah. Han meurumpok keumeunangan meunyoe kon deungon keukuatan, han meurumpok keukuatan meunyoe kon deungon keubeursaamaan, han meurumpok keubeursaamaan meunyoe kon maaf saling memaafkan. Kareuna geuchik geutem tamong dayah, sekdes geutem tamong dayah, tuha peuet peurangkat desa ngakur deungon pimpinan dayah, maka lagée nyoe keujadian. Meunyoe teungku dayah sidroe han ék, maka jih nyoe bekerja sama walaupun tak sama kerja. Teungku seumeubeuet, ayah tukang yue jok beuet aneuk. Nah, Kapolsek Danramil, wét Maghrib, jak bak keudè kupi. Hana payah deuh, sabab tanyoe na peue rasa lom. Udeb joh honda daruet nyan jak ju bak keudè kupi. Asai na aneuk miet teuduek-duek bak keudè kupi hana beuet, tinggai salop sagai keuieng. Nah, salop ju meunoe bajée. Peue ka beuet? Sabab bang geusalop, deuh yue tanyong butho batuk ma. Ma meunyoe tanyong teungku tasalop, tasalop deuh peurinjun. Maka jeuet aneuk miet hai blueng. Maka jeuet Kapolsek, Danramil nyang na jabatan lét siat aneuk miet bak keudè kupi. Neuwét siat, neuwét siat, bantu agama keuh, bantu agama. Walaupun Koramil hana seumeubeuet, Kapolsek hana seumeubeuet, tapi pahala beuet geubi lé Allah. Pakon? Kareuna neulét-lét aneuk miet jak beuet. Nyan, meunyoe kamoe teungku meuteubiet, peue beuet, hana ka beuet. Baju mi nu. Kai daba mi seungab baju teungku hana mé lé. Makanya jih nyang na jabatan. Meunan cit Pak Geuchik peugah peuraturan lam gampông. Meunyoe gampông jeuet tapeugah peuraturan, maladum gampông toe keudè keuban tapeugah man. Maka cara jih meunoe mantong. Malam nyoe peurayeuk uroe lahé Nabi, sayang keu Nabi, cinta keu Nabi. Boh ka ilée. Nyang paleng peugah beuet. Beuet. Tanyoe pingin beumeusapat deungon Nabi. Ya kan? Kheun Nabi, "Kun aliman, au muta'alliman, au mustami'an, wala takun rabi'an fatahlik." Meunyoe tanyoe peureulée beumeuhubong ngon Nabi, beuna peuet macam nyang meuhubong ngon Nabi. Nyang peutama, kun aliman, beujeuet kah keu ureuëng seumeubeuet. Uma jeuet keu seumeubeuet, hana ureuëng baca. Au muta'alliman, jak mé kitab duek baca. Han jeuet keu ureuëng baca. Au mustami'an, jak duek deungoe. Sami'na wa ata'na, deungoe taat. Duek bak sagoe meunoe. Tadèe-dèe, "Sallallahu ala Muhammad." Takheun bak ngon ka tôb nyan. Ka, jak teuh awoe. Ka jeuet, ka jeuet, ka jeuet. Kun aliman, au muta'alliman, au mustami'an, wala takun rabi'an fatahlik. Bék jeuet kah kureueng keupeuet. Ka jak ka seumeubeuet han ka tem, ka jak beuet han ka tem, ka deungoe beuet han ka tem, fatahlik, ceulaka kah. Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Tuntut ilmu ayunan sampai liang lahat. Bah pih tanyoe ka jeuet keu geuchik beuet, jeuet keu camat beuet, jeuet keu bupati beuet, jeuet keu gubunur beuet, bék pike mangkana jabatan kapré beuet. Oh, tidak. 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 Bék pike tanyoe, oh, ulôn ka jeuet keu, oh, tidak. Beuet wajéb. Meunyoe hana teuhenti mandum ibadah, kana hana beuet. Kheun Imam Al-Ghazali, ureuëng hana beuet la yasih ibadah, tidak sah ibadah. Cit tan sah aju. Jak beuet wajéb, jak ka wajéb jeuet. Makanya teungoh tabeuet teukeudi salah geupeumeu'ah. Geujak lagée tamé moto kan. Tamé moto lampu merah, jak aju. Igoe idong dia jak. Polisi ngieng putra kai moto nyan saboh. Teudak ilét polisi, iseutôt. Pak, lampu merah. Keupeue terobos lampu merah empok gob? Oh, lampu merah. Ah, peue meunan nyoe, neukoh aju. Pak, ateueh tampông moto nyoe putra muléh. Bai baca, lagi belajar. Ah. Boyak geude, nyang ka tu bék koh lé nyang puak gom tu. Ipeumeu'ah sabab lagi belajar. Nyang keujeuet meunyoe teungoh tabelajar na salah, geupeumeu'ah. Tapi meunyoe hana belajar-belajar salah, tidak ada maaf. Nyang keujeuet beuet, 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 beuet aju lé. Han jeuet ka hana ka. Meunan cit teungku-teungku lam dayah, bék bak ka hana jeuet beuet kawoe, han jeuet beuet kawoe. Padahai bék ôt teuk keuneuk bi lé Allah, siuroe teuk ipeutheun mublam jeuet kawoe. Hai woe hai tem beuet, oh. Nyang keujeuet teungku-teungku lam dayah. Iji tanyoe meunyoe ka tatem seumeubeuet, leubeh gét. Gurée-gurée nyang ka geubi iéleumé jeuet seumeubeuet, neuseumeubeuet. Karena dua makam. Makam tajrib, makam asbab. Makam tajrib hana lé useuha, péng dum. U blang hana jak lé, meukat hana lé, u glé hana ék lé, sahoe hana jak lé. Buet seumeubeuet seumayang meuratéb khaluk sulok. Buet seumeubeuet seumayang meuratéb khaluk sulok, umrah, haji. Jak u blang tan. Péng dum, makam tajrib. Moto Alphard. Umrah bala-balek. U blang hana jak. Idanyoe luho-luho lam punyueng ngai langsa ka leupah. Asyik neukalon lagée abu-abu tu, abu Kota Krueng. Na meurumpok abu gak dari bijéh dalam blang nah. Hana kan? Tapi ni umrah tapi leupah. Teungieng ka lé abu ka leupah umrah. Alèh nyan moto mewah. Lexus lah. 1,2 ayun. Itanyoe meuli beungoh tameukat, teupot teungoh mugreb meudat tameukat, hai tabloe moto. Teukeudi dak tabloe pih kon cash, ada dak kleksan, kredit, kredit. Kon tit itu bi kredit, kredit. Beda jih makam tajrid. Nah. Nyang keujeuet bak makam tajrid geupeuék lé Allah. Beuet ilée, beuet, beuet, plak, geupeuduek makam tajrid. Hana lé useuha, geubri raseuki min haitsu la yahtasib. Ibeudôh ureuëng-ureuëng iwoe dari Malaysia, dari Jakarta. "Assalamualaikum, Abu." "Waalaikumsalam." "Sehat, Abu?" "Alhamdulillah." "Apa khabar?" "Di pat nyoe?" "Jakarta, Abu." "Usaha pengusaha, Abu." "Di peue kerja?" "Pengusaha bawang putih, Abu." "Oh, alhamdulillah." "Abu, nyoe gabuk bacut, Abu, na balek Jakarta, ka na kambloe tiket nyoe. Lakée meu'ah, Abu, doa keu lôn, Abu, gét. Abu nyoe pat bacut hana laén, hana laén." Leupah woe jih geucok lé ajudan geuploh amplop 50 juta, hana laén. Itanyoe 50 juta ka lheueh dua punyueng sigoe ngon leuhok. Alèh nyan neutrok lé ureuëng laén, "Assalamualaikum, Abu." "Waalaikumsalam." "Abu, kira-kira Abu Alphard jeuet neuék, Abu?" Nyang tanyoe hana, moto atong ka lheueh ureuëng dapat. Makam tajrid, makam maka jih watèe neukalon ulama ék moto mewah, bèk benci, bèk iri, bèk ragu, pakat makam tajrid. Allah nyang bi min haitsu la yahtasib. Nyan makam tajrid. Keudua makam asbab, peulepeng peugah sabab. Peulepeng meukat, meukat gorengan, meukat jagung, meukat kacang, meukat keulontong, meukat eungkôt, meukat adé kak nah, meukat keurupèk. Meukat. Nyan makam asbab. Dua makam kan? Tajrid ngon asbab. Watèe ka geupeuék bak makam tajrid, bèk treun lé. Sabab ka geupeuék, bèk treun lé. Nyang keujeuet teungku-teungku nyang ka jeuet-jeuet seumeubeuet, bèk lé treun bak makam ka geupeuék. Bèk singoh teungku tatanyong, "Oh, ka teungku jih hana seumeubeuet lé. Hana lé kakak meukat boh limong." Hai. Ingat nyan ka geupeuék makam tajrid ka geutreun. Meunyoe ka geupeuék bak makam tajrid, bèk treun lé bak makam asbab. Meunyoe bak mantong makam asbab, bèk ék bak makam tajrid sigohlom Allah peuék. Bèk singoh ka hana jak lé u blang. Ka duek lam kama, peue jih hana jak u blang lé? Tajrid. Kon tajrid, meugriet. Barô tajrid geupeuék lé Allah. Nyang peurtama, kun aliman, beujeuet kah keu ureueng seumeubeuet. Nyang keujeuet nyang na-na ileumèe peubuet. Nyang tapeubuet keu ureueng tatoh tiga. Tauhid, fiqah, tasawuf. Tauhid, fiqah, tasawuf. Uroe kiamat geutanyong, geuhôi sidroe-droe singoh. Fulan bin Fulen, na lôn ya Allah. Geuhôi bak malaikat. Fulan bin Fulen, na lôn. Kah lam donya meutauhid? Meutauhid lôn. Toh guru beusa tauhid kah lam donya? Tajaweueb. Guru beusa tauhid geutanyoe Ahlus Sunnah wal Jamaah, Abu Hasan Al-Asy'ari, Abu Mansur Maturidi. Nyan guru beusa tauhid. Nyoe apai sabab geutanyong singoh. Guru beusa tauhid tanyoe Ahlus Sunnah wal Jamaah, Abu Hasan Al-Asy'ari, Abu Mansur Maturidi. Geukheun Abu Hasan Al-Asy'ari, gobnyan nyang tuléh sifeuet 20. Geutuléh lé gobnyan 13, geutamah lé Abu Mansur Maturidi tujoh, geukheun teuk sifeuet 20. Nyang keunyan geutanyoe guru beusa tauhid tanyoe. Nyang gobnyan beusanad keupada Rasulullah. Guru beusa tauhid tanyoe Abu Hasan Al-Asy'ari, Abu Mansur Maturidi. Fulan bin Fulen, na lôn, kah lam donya mufiqah, mufiqah lôn. Toh guru besar fiqah Ahlus Sunnah wal Jamaah tanyoe mah? Mazhab peuet. Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali. Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali. Nyan guru besar fiqah. Kadua kan? Keulhèe. Fulan bin Fulen kah lam donya meutasawuf. Meutasawuf lôn. Toh guru besar tasawuf gata? Abu Junaidi Al-Baghdadi dan Imam Al-Ghazali. Nyan guru besar tasawuf. Nyang ka na lhèe boh kan? Barô meunoe ileumèe tauhid. Keupeue meunoe ileumèe tauhid? Mangat taturi Allah. Umat ujeuen na. Ha, na ék teuh balè, pat balè pih na. Na tép-tép ujeuen na. Piah na bupu, ujeuen siat. Meunyoe ujeuen brat, baca tabbat yada. Lakèe bak Allah beuteutap. Ijih na ayat-ayat nyang mengarahkan, nyang mengarahkan. Lagèe surah Al-Muluk mengarahkan keu kuburan. Surah Yasin mengarahkan watèe sakratul maut. Ijih na ayat nyang mengarahkan droe. Maksud tabaca, "Wa ja'alna min baini aidihim," nyan mengarahkan bak peurabon. Dak teukeudi na sweeping, insya Allah han dikalon. Ha? Bandingin Satlantas, pemeriksaan, "Wa ja'alna" ju, insya Allah han di. "Wa ja'alna min baini aidihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghsyainahum fahum la yubsirun." Lewat aju. Rupanya teungoh tapai keu meuliti, "Sini, Kak, sini, Kak, sini." "Wa ja'alna min baini," STNK, Kak, "Wa ja'alna min baini." Nyoe Kak, STNK ka maté, "Wa ja'alna." Latih Kak nyan geupeungeut droe keu teungku. Geupeugah takheun "Wa ja'alna" han di keuleuh, makin takheun makin yoi. Rupanya polisi "Wa ja'alna" siapa hai. Sama-sama pai "Wa ja'alna" meuyuhôi tu. Ijih na ayat nyang mengarahkan. Meunyoe neutem amal surah Al-Muluk tiep malam, tiep malam, "Tabarakalladzi biyadihil mulku," tiep malam baca. Teukeudi maté, geuangkat fitnah kubu, geuangkat azab kubu. Nyoe nyang geuangkat fitnah kubu, nyang angkat geuazab kubu lhèe. Yang pertama, amalkan surat Al-Mulk tiep malam, Tabarakalladzi biyadihil mulku. Yang kedua, beuseuring baca bak akhé tasyahud. Udah baca, "Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri wa min adzabin nari wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnati masihid dajjal." Abéh nyan baru, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Setiap salat bèk ilèe saleuem sigohlom baca doa nyan tiep-tiep salat. Insya Allah seulamat fitnah kubu, seulamat adeueb kubu. Baca. Na tom baca, Mak? Jadi, sigoe-goe, insya Allah. Woe inoe ka meuli baca. Nah, meunyoe hana tinggai, meunyoe hana tuwoe. Yang ketiga, "Man mata yaumal jum'ah au lailatiha rafa'a anhu adzabal qabri." Soe nyang maté uroe Jumat tatkala malam Jumat geuangkat adeueb kubu lé Allah. Tapi khusus malam Jumat. Karena malam Jumat Sayyidul Ayyam, panghulèe segala uroe, panghulèe segala malam. Berarti meunyoe meunan peugah Teungku Jumat ukeue ka kujép bego nyoe boleh. Nyan kon maté, nyan ka paksa droe, nyan bunoh diri geukheun. Ya, meunan. Wakai lé. Ulang bak meunoe. Geuyue meunoe ileumèe tauhid mangat taturi Allah. Arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Turi droe ilèe baru taturi Allah. Bandum geutanyoe wajéb turi droe, asai geutanyoe pat asai mula. Bak ié sititék asai geutanyoe Tuhan peusampoe keu manusia, bak ié ngon apui, angén ngon tanoh, Tuhan peuteungoh di padang mahsyar, bak ié ngon apui, angén ngon tanoh, Tuhan peuteungoh di padang mahsyar. Ya. Neukalon teuk. Geutuléh bak kitab Masailai tapeubuet jameun. Awaluddin ma'rifatullah. Awai-awai agama beutaturi Allah. Kiban cara mengenal Allah Teungku? Arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Turi droe ilèe, baru taturi Allah. Meunyoe droe teuh turi, ha turi Allah. Göt Teungku turi droe. Göt that turi droe. Droe keunan Teungku Aminah Teungku. Kon nyan maksud turi droe. Nah, takalon teuk dua. Nyoe barô tamong dalam ranah makrifah cabeueng dua. Nah. Yang pertama, mengenal apa mula-mula Allah jadikan. Yang pertama. Yang pertama, mengenal apa mula-mula Allah jadikan. Yang kedua, mengenal asal kejadian diri. Nyoe cara manyak makrifah, mangat cara mengenal Allah. Kiban cara? Dua cara. Yang pertama, mengenal apa mula-mula Allah jadikan. Yang kedua, mengenal asal kejadian diri. Nyang kana dua kan? Taplah teuk. Mula-mula Allah jadikan Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyan nyang mula-mula. Karena Nabi pernah neutanyong bak Saidina Umar, "Ya Umar, atadri man ana? Ya Umar, atadri man ana? Ya Umar, na tatusoe soe lôn nyoe?" Geujaweueb Saidina Umar, "Allah wa rasulihi a'lam." Allah dan Rasul yang lebih tahu, kheun Saidina Umar. Nabi neujaweueb, "Ya Umar, sigohlom Allah geujadikan sesuatu, leubeh awai Allah neupeujeuet nur lôn." Allah peujeuet kalam min nurihi, daripada nur lôn. Allah peujeuet Lauhil Mahfud min nurihi, daripada nur lôn. Allah peujeuet aras min nurihi, daripada nur lôn. Allah peujeuet sesuatu nyoe min nurihi, daripada nur lôn. Maka peue mantong peuneujeuet Allah na asal bak nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka mula-mula Allah jadikan nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyan nyang mula-mula. Nyang keudua, asal keujadian diri. Asal keujadian diri. Toh asal keujadian diri? Asal keujadian diri tanyoe daripada Nabi Adam. Nabi Adam daripada tanoh. Tanoh daripada ié. Ié daripada angén. Angén daripada apui. Apui daripada nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asal keujadian diri. Diri tanyoe asal keujadian bak Nabi Adam. Nabi Adam dari tanoh, tanoh dari ié, ié dari angén, angén dari apui, apui daripada nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka geukheun teuk nurun ala nurin. Nyan ban. Maka bak tanyoe na dua, na jasad, na roh. Na jasad, na roh. Jasad butuh makanan, roh pun butuh makanan. Karena asalnya roh, bapaknya roh Nabi Muhammad, bapak badan Nabi Adam. Bapak roh Nabi Muhammad, bapak badan Nabi Adam. Maka dua-dua butuh makanan. Maka makanan roh, baca Quran, zikir, seulaweuet, nyan makanan roh. Ridha, syukur, tawadhu, nyan makanan roh. Makanan badan nyang meunyangkot deungon tanoh mandum makanan badan. Karena badan Allah peujeuet dari tanoh, maka peue mantong nyang meurusan ngon tanoh, nyan mandum makanan badan. Contoh, boh mamplam, boh salak, breueh, padé, boh limo, ié, nyoe mandum makanan badan. Karena nyan meurusan deungon tanoh, karena badan dari tanoh. Nyan meunan, ulang lom, nyak memahami kiban cara makrifah keu Allah. Sabab tanyoe teungoh neubeudôh-beudôh. Barô tanyoe tamong lam makrifah Allah, pertama, mengenal asal mula kejadian apa. Apa mula-mula Allah jadikan. Yang kedua, asal kejadian diri. Mula-mula Allah jadikan nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka alam semesta nyoe dan asoe-asoe alam nyoe mandum jeuet bak nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah peujeuet aras min nurihi, daripada nur lôn kheun Nabi. Allah peujeuet kalam min nurihi, daripada nur lôn kheun Nabi. Allah peujeuet Lauhil Mahfuz min nurihi, daripada nur lôn kheun Nabi. Allah peujeuet sesuatu lam donya nyoe mandum min nurihi, daripada nur lôn kheun Nabi. Maka trok bak tanyoe malam nyoe jeuet bak nur Muhammad. Maka geukheun teuk bapak roh Nabi Muhammad, bapak badan Nabi Adam. Mula-mula Allah jadikan Nur Muhammad. Dua, asal kejadian diri Nabi Adam. Tanyoe jeuet bak Nabi Adam, maka geukheun teuk cucoe Adam. Nabi Adam dari peue Teungku geupeujeuet? Dari tanoh. Tanoh dari peue? Dari ié. Ié dari peue? Dari angén. Angén dari peue? Dari apui. Apui dari peue? Dari Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meunyoe takalon seucara lahé, awai Nabi Adam, tapi bak hakikat droe awai Nabi Muhammad. 2000 thon gohlom geupeujeuet Nabi Adam ka na Nur Muhammad. 2000 thon. Gohlom jeuet Nabi Adam ka na Nur Muhammad. Makanya tamong Nabi Adam lam syeuruga ka na Nur Muhammad bak sulbi Nabi Adam, maka tamong Nabi Adam lam syeuruga. Nyang keujeuet watée Allah geupeujeuet Nabi Adam lam syeuruga, ho-ho lam Nabi Adam jak geuseutôt lé malaikat. Ho-ho nyang Nabi Adam jak lam syeuruga, geujak-geujak Nabi Adam. Malaikat geuseutôt-seutôt di likot. Sampai Nabi Adam geupeugah pengakuan, "Ya Allah, Pakon malaikat geuseutôt-seutôt lôn? Ho lam lôn jak geuseutôt-seutôt lé likot-likot lôn sampai geujak. Pakon malaikat geuseutôt-seutôt lôn, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah, "Adam, malaikat lôn seutôt-seutôt gata, karena bak sulbi gata na lôn boh Nur Muhammad, nur kekasih lôn. Maka malaikat geuseutôt-seutôt gata." "Ya Allah, neupinah ukeue keudeh nur nyan bak likot. Tapi geujak-jak likot lôn malaikat beu lôn, neupeuduek ukeue keudeh." Geucok nur lé Allah geupeuduek ukeue Nabi Adam. Geubeudôh malaikat ka geujak ukeue teuma. Ka meutamon-tamon malaikat rot ukeue Nabi Adam. Hana lé rot likot. Sabab nur ka geupinah ukeue. Kheun Nabi Adam, "Ya Allah, nur ka geujak ukeue lom." Peue jeuet malaikat geukalon-kalon nur nyan kiban hi, ya Allah, kiban beuntuk nur nyan, kiban hi, sehingga malaikat takjub that geukalon. Neupeuleumah bak lôn, ya Allah, kumeukalon kiban hi. Masa surah tanyoe, ya Allah, neupeuleumah foto bak lôn ma eu siat. Karena geutanyoe ka hék, dak haba di malam beungoh, ka lagèe ka kirém foto lé seuôt. Meunyoe paih talanjut lom, nyan na paih keuseinoe udeh. Nabi Adam, "Ya Allah, neupeuleumah bak lôn, ya Allah, nur nyan kumeukalon. Kiban hi nur nyan sehingga malaikat geukalon-kalon." Geujaweueb lé Allah, "Adam, gandeng lé gata dua ibu jari gata. Gandeng lé gata dua ibu jari gata." Aneuk jaroe nyoe gandeng. Ban geugandeng Nabi Adam, geupeuleumah lé Allah Nur Muhammad bak ukèe, cukôp tari. Ban geungieng Nabi Adam, "Oh, ya Allah, tari that-that." Geucok jaroe dua aneuk Nabi Adam, geucok maju, geukeucup. Geucup. Nyang keunan asal keucup jaroe watèe deungoe azan. Karena watèe deungoe azan, watèe trok bak kalimah, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Watèe tadeungoe azan, tajaweueb ilèe, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Nyan tagandeng ju jaroe. Tagandeng ju dua aneuk, tabaca. Bèk gandeng tok. Baca, peue tabaca? Allahumma lakasum. Ha, mubuet. Kupunya. Tabaca, "Marhaban bi habibi wa qurrati aini Muhammad ibni Abdillah." Ulang lom. "Marhaban bi habibi wa qurrati aini Muhammad ibni Abdillah." Ulang lom. "Marhaban bi habibi wa qurrati aini Muhammad ibni Abdillah." Keucup sigoe. Ha, pleue keunoe bak mata. Dari urang pleue sampéng. Ha, keunoe. Ha, ka beureh. Soe nyang tem peubuet nyan tiep-tiep jideungoe azan, Allah bi trang mata seulama udeb. Hai teungku, teungoh kupi halat. Campli bak ujong jaroe, keu mata lôn. Neubaca mantong, neupeujok meunoe mantong, ha. Kadang na nyan bak jaroe, maka jeuet tamita tausaha bèk na keunong campli bak mata. Beu-o sagai. Lagèe kamoe agam meujak Jumat, dua goe sigoe azan. Dua goe. Hai teungku, bak droe sigoe azan Jumat, sah cit. Sah cit. Karena azan Jumat, kana nida'u yaumal Jum'ah ahdin Nabi sallallahu alaihi wasallam, azan Jumat masa Nabi sigoe, masa Saidina Abu Bakar sigoe, masa Saidina Umar sigoe. Falamma kana Utsman, masa Saidina Utsman baru dua goe azan. Pakon dua goe? Kasurun nas, ka ramé that ureueng, maka geupeugah azan dua goe. Nyang azan Jumat sigoe dapat pahala saboh sunnah, nyang azan Jumat dua goe dapat pahala dua boh sunnah. Nyang meudawa-dawa hana beuet sunnah. Kabeh urusan man. Nyoe di azan, azan dua goe, bid'ah, dhalalah, neuraka, ka lam neuraka lom. Ai ki, u neuraka. Nyang peugöt azan dua goe Saidina Utsman, na Saidina Ali lam meuseujid. Watèe geupeugöt azan dua goe lé Saidina Utsman, na Saidina Ali lam meuseujid. Tapi Saidina Ali hana geukheun bak Utsman, "Utsman, bid'ah, dhalalah, neuraka." Tidak. Saidina Ali babul ilmi, pintoe ileumèe. Tapi watèe Saidina Utsman peugöt azan dua goe, hana geupeugah. Ha? hana geupeugah sapeue Saidina Ali. Padahai Saidina Ali ureuëng paleng malém. Carông that Saidina Ali, tapi hana geupeugah dhalalah, neuraka, ureuëng azan dua goe. Peue jih tanyoe uroe nyoe ba azan dua goe, bid'ah, dhalalah, neuraka. Pati brat, pati brat malém nyan ngon Saidina Ali lom brat. Nyang keujeuet nyoe na neucom teuôt neukeubah bijéh dua boh teuk. Kong, kong pun. Malam nyoe bék kalon ateueh lôn, deungoe putra lôn peugah. Nyoe deungoe kalon ateueh lôn, hana lôn peudeh, sabab janggot pidan, sapuan. Kan hana janggot, kawé lôn kurot di. Ha, di. Iji kalon kheun Saidina Ali, "Unzur ila ma qala wa la tanzur ila liman qala." Perhatikan apa yang dia katakan, jangan perhatikan kepada orang yang mengatakan. Ya, mana? Makanya nyang peureulée peugah tentang masalah kejadian geutanyoe. Asal kejadian tanyoe bak Nur Muhammad. Asal kejadian diri tanyoe bak Nabi Adam. Nabi Adam dari tanoh, tanoh dari ié, ié dari angén, angén dari apui, apui daripada Nur Muhammad. Nyang keujeuet Nabi Adam secara lahé awai Nabi Adam, tapi meunyoe pada dasar leubeh awai Nabi Muhammad. Karena Nabi Adam bak Nur Muhammad cit geupeujeuet lé Allah. Nyan meunan. Makanya tanyoe nyoe geukheun teuk cucoe Adam, sabab dasar bak Nabi Adam. Bak tanyoe nyoe na dua, na roh, na badan. Nyoe malam nyoe ka lheueh tamé, roh na tamé, badan na tabah. Asal roh, bapak roh Nabi Muhammad, bapak badan Nabi Adam. Iji mandua butuh makanan. Roh peureulée makanan, badan peureulée makanan. Makanan roh baca Quran, zikir, seulaweuet, nyan makanan roh. Makanan badan nyang meunyangkot ngon tanoh. Bu, pisang, lukok, adék kak nah, boh drien, keureupék, makanan badan. Aci pike-pike, ubena dubnoe ka umu taudeb, soe le tabi makanan roh ngon makanan badan? Pike keudroe nyoe. Malah meunyoe makanan badan watée jak éh na keureupék bak ulée éh. Duek ngong, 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 na saja makanan badan. Meunyoe jak ho lam jak, cit ka na boh jambée lam keulandét dua boh. Cok lé, cok lé boh jambée. Iban aku pun na ié lé likot ku. Boh, meunyoe na kueh neubagi bagah-bagah. Ha, enteuk lôn hana fokus lé enteuk. Neujok bagah-bagah aju, nyak bagah-bagah geucok. Ilôn ka dua boh iem saboh na udeb. Nyoe. Sabab jih meunyoe ka taputôh-putôh na mangat lé. Meunyoe bah tauhid tapiôh-piôh hana konsen lé. Meusidroe na beuet kitab tauhid, malam nyoe na ék beuet, malam singoh na ék lé. Nyan meumang ju. Jadi meunyoe beuet tauhid, mangat beumurot nyang meuho surah. Nyoe dikangkan, jak lé pri lé, jak lé pri, jangan lé lah. Nyoe bak fikah hom, nyoe bak tauhid jih hana dapri-pri, nyan bersambung, cerbung, cerita bersambung. Ha? Bokai lé, kabeh mak i. Bokai jép cu ilée, keu nyak basa rupong. Bokai. Ho ka lôn peugah saya. Bapak roh, bapak badan. Roh butuh makanan, badan pun butuh makanan. Nyang keujeuet makanan badan bi ju beuleu-leu, makanan roh bèk neubi. Ladôm tapajoh bu bismillah tan tinggai. Geuculok ju bu labah tan tinggai. Pajan tinggai bismillah, takalon pajoh bu, oh ma tuwoe bismillah. Makanan roh hana mubi, makanan badan dum mubi. Makanan-makanan badan nyang menyangkut ngon tanoh, makanan roh zikir, baca Quran dan selawat. Bokai lé mak. Jadi, meurunoe ileumèe tauhid mangaturi Allah. Meurunoe ileumèe tauhid mangaturi Allah. Maka jalan manyak taturi Allah, meurunoe sifeuet 20. Nyang ka geutuléh lé Abu Hasan Al-Asy'ari, Abu Mansur Maturidi. Na neubeuet sifeuet 20? Alhamdulillah. Sifeuet 20 padum boh? Ha? Hai 20 runggu. Sifeuet Allah tak terbilang banyaknya. Cuma geutuléh 20 untuk tulak syubhat masa nyan. Sabab le that meudebat tentang Allah. Na nyang peugah Allah geuduek langèt. Cuma na ayat, "Ar-Rahmanu 'ala arsyistawa", Allah ya Rahman bersemayam di atas aras. Allah geuduek di ateueh langèt, istiwa, makna istiwa duduk. Leumpang aju makna duduk, berarti Allah geuduek langèt. Nyang peugah lom jam 2.30 malam geutreun fis sama'id dunya, geutreun u langét donya, geuék lé lom Allah, geuék treun baroe. Allah. Ayat dua boh sigoe ayat. "Laisa kamitslihi syai'" saboh, "Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad." Tidak ada yang sekufu dengan Allah. Makanya tapeubeda teuh Khalek teuh makhluk. Khalek nyang peujeuet, makhluk nyang keunong peujeuet. Maka jih bunoe bak mukadimah lôn peugah, Allah geupeujeuet lé Allah na nyang beusifat jisim. Peuneujeuet Allah na beureubeuntuk jisim. Toh jisim Teungku, jisim hana sama luwa dalam, nyan peuneujeuet Allah. Peuneujeuet Allah beuntuk jisim, jisim hana sama luwa dalam. Contoh manusia. Manusia na sama luwa dalam? Iron mak na sama luwa dalam? Luwa paih geuh hi kan? Nyoe geublah brok iban hi. Cukôp syukur geubri lé Allah ni, ubena asoe brok geutôb ngon kulét pruet. Aneuk dua, tiada manoe, hana deuh asoe brok. Meunyoe teumpat kulét pruet lagèe kaca, hana jeuet manoe. Watèe taboh sabon, uku, ya Allah. Hana jeuet manoe. Sabab jisim hana sama luwa dalam. Nyang keudua, peuneujeuet Allah beureubeuntuk jirem. Jirem sama luwa dalam. Contoh batèe, kayèe, nyan jirem. Sama luwa dalam. Dua, tiga. Peuneujeuet Allah beureubeuntuk jauhar farad. Tahu jauhar farad? Debu, asap. Nyan jauhar farad. Nyang keupeuet, peuneujeuet Allah beureubeuntuk jauhar latif, leumbut, arwah ngon malaikat. Jadi, jisim, jirem, jauhar farad, jauhar latif. Ban peuet macam peuneujeuet Allah, bandum na teumpat. Jisim punya teumpat, jirem punya teumpat, jauhar farad butuh teumpat, jauhar latif butuh teumpat. Mandum peuneujeuet Allah butuh teumpat. Nyang hana teumpat Allah. Karena peuneujeuet nyoe geukheun benda. Jadi setiap benda butuh teumpat. Allah bukan benda, maka tidak butuh teumpat. Cuma na goe ayat Teungku, "Ar-Rahmanu 'ala arsyistawa", Allah ya Rahman bersemayam. Jadi makna istiwa taboh duduek. Meunyoe istiwa taboh duduek, nyan brat meujaweueb. Lôn bri contoh, nyoe boh makna istiwa duduek. Cikalon watèe ureueng dong imum masjid-masjid rayeuk. Laén tanyoe dong lam gampông, watèe dong imum, peue geukheun lé imum. Saf berdepan dan berapat. Ya kan? Ha. Tapi na nyang model semacam tu, meunyoe masjid-masjid rayeuk, kan saf bertepat kheun. Istawu sufufakum. Ya kan? Istawu sufufakum. Kami tengok, hantom tengok. Istawu sufufakum. Padahai istawu sufufakum, rapatkan saf, rapikan saf. Nyan makna istawu. Jadi meunyoe taboh makna istawu duduek, istiwa duduek, watèe geukheun lé imum, istawu sufufakum, meuduek tu ureueng mandum. Ada peulén, hai peue duek lam, ui, beuna ka seumayang. Iron akun istawu, istiwa, duduek. Ah, berarti kon istiwa, kon makna duduek. Makna istiwa serahkan bak Allah. Allah yang lebih tahu. Cuma Allah tak bertempat. Kan Teungku, Allah kan di atas aras. Ha, tanyong balek. Soe awai na Allah ngon aras? Awai na Allah. Ya kan? Allah wajéb na. Peuneujeuet Allah harus na. Na peujeuet hana peujeuet. Allah wajéb na. Na Allah kon karena na tanyoe kon, kon. Na Allah kon karena alam nyoe kon. Allah wajéb na. Kon karena na alam nyoe. Meusti tengok toh dali na Allah, na langét, na bumoe, na soe keuduanya. Nyan dali. Nyoe teukeudi hana alam nyoe, hana soe keuduanya, toh dali na Allah. Nyoe cit. Nah, le. Makanya Allah wajéb na. Meunyoe tapeugah Allah geuduek di atas aras. Sedangkan awai na Allah ngon aras. Man sigohlom na aras, pat geuduek? Pasti jawaban meunoe, bak teumpat droe geuduek. Ada nyang lom, bak teumpat droe nyan pat geuduek. Pokoknya bak teumpat droe teungku. Nyang keujeuet meunyoe meudawam-dawam mé pokoknya nyan hana jeulaih. Hana jeulaih. Lagèe tanyoe tapeugah droe, mi, tajak u lampôh lôn jeuet. Peubuet na boh drien, pasti. Jak lampôh lôn jeuet, peubuet na boh langsat, pasti. Jak lampôh lôn jeuet, peubuet na boh rambot, pasti. Jak lampôh lôn jeuet mi, peubuet na boh rambot. Pokoknya neujak mi lé, hana peue jak. Hana peue jak. Trok lé lampôh rambot dan nyang pat boh rambot, pokoknya. Kali geupeugah meunoe pokok, ma dia hana muphom. Trok keudeh keumbak rambot dan rambot. Tanyong lom, sigohlom na aras pat geuduek, bak teumpat droe, bak teumpat droe pat geuduek, bak teumpat droe, bak teumpat droe pat geuduek. Pokoknya, ya, kalau pokoknya bak teumpat droe. Nyan meunyoe lagèe nyan jawaban, lagèe nyan peutanyaan hana meujan putôh. Sigohlom na aras pat geuduek, bak teumpat droe, bak teumpat droe pat geuduek, bak teumpat droe, bak teumpat droe pat geuduek, bak teumpat droe, bak teumpat droe pat geuduek, bak teumpat droe, pajan putôh. Nyan ka lagèe tanyong-tanyong, "Pu, pu gadeng?" Pu gadeng, gadeng canguk. Pu canguk, canguk sira. Pu sira, sira batèe. Pu batèe, batèe kèh. Pu kèh, kèh pusoe. Pu pusoe, pusoe baja. Pu baja, baja brôk. Pu brôk, brôk u. Pu u, u gadeng. U gadeng, gadeng canguk. Pu canguk, canguk sira. Pu sira, sira batèe. Pu batèe, batèe kèh. Pu kèh, kèh pusoe. Pu pusoe, pusoe baja. Pu baja, baja brôk. Pu brôk, brôk u. Pu u, u gadeng. U gadeng baja putôh. Kiamat donya na putôh katanya. Sigohlom na aras pat geuduek, bak teumpat droe, bak teumpat droe, bak teumpat droe, bak teumpat droe, putôh. Makanya bèk tapeugah Allah di langèt. Nyang keujeuet na bahasa kan dak jeuet bèk peugah. Katanya, kiban keuadaan neuheun lewat nyoe, blang kiban, hana paih lé, ka kuseurah bak nyang di atas. Jih ho bahasa. Hanjeuet bahasa meunan, ka kuseurah bak nyang di atas. Eunteuk Allah di langèt geuduek. Icit na nyang bahasa bèk iteubiet lagèe nyan, ka kuseurah bak nyang di atas. Lagèe kheun, mudah-mudahan diterima amalan di sisi Allah. Kata-kata di sisi na depan, na belakang, na kanan, na kiri. Kiban cit, mudah-mudahan geuteurimong lé Allah. Mana bèk mudah-mudahan geuteurimong di sisi Allah. Ditempatkan di sisi Allah. Geupeuduek bak binéh Allah. Ka peuduek binéh Allah, berarti ka meubentuk macam. Sedangkan Allah hana bentuk. Ya, lagèe nyang keujeuet, lagèe nyang kamoe tuléh, meunan bèk balek-balek lé. Na jih nyang kamoe tuléh, ka balek hana göt lé. Lagèe contoh meunoe Quran. Quran dari juz pertama sampai 30 juz, ni kan. Surah pertama, surah Al-Baqarah. Nyan Al-Baqarah hana turun. Tapi dia ada boh makna, Baqarah boh makna. Sapi kan, lembu. Hai Al-Baqarah kan lembu inong. Mesti dia lakoe, "Oh, surah kabeuet." Surah lembu. Beutôi bahasa, tapi hana paih, kan keunan iduek. Oh, surah kabeuet malam nyoe, surah ureueng inong. Padahai An-Nisa, An-Nisa ureueng inong. Han cocok dah balek. Oh, surah malam nyoe. An-Nisa, bang. Cocok. Oh, surah malam nyoe, surah ureueng inong. Apa? Apa? Oh, surah malam nyoe, An-Namlu. Oh, surah malam nyoe, surah Tidong. Apa haji lagèe kaum tuléh haji lagak. Nyan meunan. Meunan cit bunoe. Bèk kheun-kheun sudah kuseurah nyang di atas. Hana göt. Tantang Allah di langèt dia geuduek. Allah tak bertempat. Mana cit ureueng peugah Allah geuduek di langèt. Meunyoe masalah peugah geuduek di langèt, kon inoe hat, kon inoe hat. Kon masa jinoe kon, kon. Ka lheueh geumeudebat di masa Abi Hanifah jameun. Abi Hanifah keunan na gurèe geunan Abu Himad. Gurèe Abi Hanifah, Abu Himad nyan. Malém, brat malém. Na ulama sesat masa seumasa ngon nyan, nan jih si Dahri. Ulama sesat. Carông jih kon meu'en, oh, nampak ngon tanyoe krak ureueng. Kitab jih balek ulèe yue baca. Dahri. Saboh uroe midong dalam meuseujid, jamaah dum ikheun sikrek haba. Seluruh jamaah nyang na ikot mandum dalam meuseujid, lôn keumeung tanyong sikrek. Nyoe teuntang masalah neupeuteupat Allah Taala pat geuduek, peue langèt peue kon. Jadi, ubena ulama mandum nyang ka lôn debat-debat hana nyang soe jelaskan lom, malah mandum talu. Hai debat. Teuma nyoe lôn tanyong, pat na ulama nyang ék peuteupat teuntang Allah Taala pat geuduek? Seungab mandum. Dudoe seuôt teuh. Soe raja na sidroe teuk Dahri. Soe? Abu Himad. Pat tinggai nyan? Nanggroe Phulén. Gét. Nyoe amanah lôn raja, neutulông jak siat bak Abu Himad, singoh neulangkah keunoe masjid, lôn keuneuk teupat Allah Taala pat geuduek. Gét. Beudôh raja jak lôn. Geujeuet dilée jameun raja jak bak rumoh ulama. Inoe ulama nyang mé-mé mak bak pintoe raja. Han tamé mak, hai jok bantuan. Nak geujak han mé sambeuet nyoe, di mak ke bantuan. Ameudeh dak jeuet tamohon bak dinas-dinas pendidikan dayah, bék sistem menunggu, sistem memantau lah. Sistem memantau lah. Jadi meunyoe teungku gadoh dijik-dijik mak, harôh teumé sambeuet. Tanyoe dari kantô treun, udeb moto treun jak. Bisa saja kalon, meuseu kabupaten nyoe padum boh na dayah tacék, takalon. Oh, dayah nyoe layak tajok bantuan, dayah nyoe layak. Bék ladôm cap sagai keudeh u kantô. Dayah tampak nyan jok bantuan hana muphom cap. Cap sagai na dayah kan. Nyang dayah ladôm ubé-ubé raya dum aneuk miet payah iduek teuteupai beuet hana jok bantuan. Karena sistem menunggu, kon sistem memantau. Nyang keujeuet tamohon bak ureuëng dinas-dinas pendidikan, treun lam dayah-dayah bék lé teungku-teungku nyang dijik-dijik mak gadôh meumaruah teungku. Dong teungku meunan mak penjara. Banyak teungku. Ya, jok proposal. Oh, teungku bak meja nyan teungku. Ada mau. Peue na teungku? Nyoe proposal. Oh, watèe teungku. Baik dah. Peue na teungku? Entai. Oh, mak, bak tingkat dua teungku. Nah, lom teungku tingkat dua sampai trok tingkat lhèe trok keudeh. Sak nyoe ban dua teungku. Uma. Nyang meunyoe roh lôn ngon mak nyan bak ulèe. Pat dari phon meunoe muwot-wot abéh meja trok watèe. Sak nyoe ban dua nyang teurimong-teurimong proposal teungku. Nyan ujong-ujong. Keujeuet na that jan dayah jai. Hana bantuan ka geutan. Ureuëng gampông dum bantu dayah. Bantu dayah mak. Nyoe tatem-tem tanyoe meuseu na 200, na teuôt sapo sen 200. Ubena na peugöt dayah. Nyang keujeuet pakon sidom geuboh nan Munzirah. Soe nan sidom? Munzirah nan sidom, Munzirah kon sidom, Munzirah. Peue makna Munzirah? Saling mengingatkan. Nyang keujeuet sidom nyang meurumpok kueh peugah bangon. Nyang bunoe bak bolu sineuk tok sidom, na sijeuem peunoh bolu. Ipeugah bangon, bolu, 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 bolu. Saling mengingatkan. Geutanyoe meunyoe tacok bantuan sidroe hana peugah bak gob. Hana peugah bak gob, meusti jak cok gah sidroe geujak lam likot moh. Hana peugah bak gob ka abéh. Berarti leubeh brang bak sidroe maka. Ha? Boh kai lé, ho kai jak bunoe. Lôn keumeung peugah masalah raja geujak bak rumoh Abu Himad. Trok bak rumoh Abu Himad, tok-tok pintoe. "Assalamualaikum, Abu." "Salam." "Umi raja lagoe?" "Nyoe, Abu." "Peue na raja?" "Abu, lôn utusan dari amanah si Dahri, droeneuh lakée langkah u masjid, singoh neupeuteupat teuntang masalah Allah Taala pat geuduek." Ban deungoe nan di Dahri geumat ju dada. "Oh po, ya Allah. Pakon Abu? Brat lôn. Nyang meurumpok ngon Dahri nyan brat lôn. Di Dahri nyang carông nyan, nyoe Abu. Oh ma, brat lôn. Kiban Abu nyoe droeneuh lakée langkah keudeh ubena ulama kabeh tapi hai debat." Kheun lé Abu, "Meunoe raja, neutulông woe ju neupeugah bak Dahri, bék lôn jak uroe nyoe. Lôn lakée tempo simalam mantong." "Gét Abu." Geubeudôh raja geuwoe ju. "Mak neulangkah teubalée, mak bék bulut sinyak-sinyak." Ha. Nyoe pat balée rak ujeue kosong, mak le kosong balée. Nyoe na mangat lam dayah le balée. Ha, pada malam gampông le na balée. Bukai deh, oh kai deh. Ka keuh neukheun, gét meunan raja neuwoe ju ilée neupeugah bak si Dahri nyang bahwa lôn lakée idin simalam. Gét. Geuwoe ju raja trok bak Dahri. Kiban, raja na geujak Abu Himat. Meunoe dari ka lheueh trok lôn u rumoh, geulakée idin simalam. Hana geulakée langkah uroe nyoe. Insya Allah singoh geulangkah. Sidroe dari jeuet asai geutem jak barangkajan jeuet. Nyang namun beugeujak. Singoh geujak. Rupanya Abu Himat malam. Itamong malam, lheueh seumayang Maghrib, geumeuzikir-zikir, aleueng seumayang Isya, aleueng seumayang Isya meuzikir-zikir, ya, ju. Rupanya dalam teungeut Abu Himat datang mimpi lumpo. Sang-sang lam lumpo Abu Himat geukalon saboh gampông cukup lagak gampông. Luar biasa lagak gampông. Nyan lam lumpo nyan. Aleueng teungoh geukalon gampông lagak dari gampông. Tiba-tiba neukalon sibak-bak kayée lam gampông nyan raya that-that bak kayée. Aleueng neupandang bak kayée nyang raya nyan. Neungieng cong bak kayée, ôn kayée, cabeueng kayée, bungong kayée, boh kayée, peunoh mandum. Bak raya ôn le, cabeueng le, bungong le, boh le. Geupandang Abu Himat, lagak that-that. Teungoh geupandang-pandang, ka su lam uteuen geureubah-geuruboh, geureubah-geuruboh, geureubah-geuruboh. Rupanya bui. Iteubiet bui jiék cong bak kayée nyan. Grah-gru, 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 ka bateuh keudeh. Di bui kayée mantong, boh kayée ipajoh, cabeueng ipajoh, ôn ipajoh. Peue-peue nyang na mandum habéh. Bungong-bungong kayée ipajoh mandum. Abéh ipajoh itreun ju, tinggai bak tok tinggai. Barô igrob lam uteuen bui lom, iteubiet rimueng lam bak kayée saboh. Iteubiet rimueng jiteugom keu bui. Geubang geurubong dimeulhö neukeubang ngon bui rimueng. Teungoh dimeulhö-meulhö, teukeujot keuh. Malam teukeujot. Astagfirullahaladzim, innalillahi wa inna ilaihi raji'un, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Jadi, meunyoe lumpo mengerikan, dibaca a'udzubillah. Tapi meunyoe meulumpo lagak, alhamdulillah baca. Kadang meulumpo ngon ulama, kadang meulumpo ngon Abuya Muda Wali dalam lumpo. Alhamdulillah. Sampai antum meulumpo ngon Syahrini, alhamdulillah. Ngon Abu meulumpo lagak. Maka geumat-mat dada, geubeudôh laju dari nan, seumayang, seumayang. Lheueh seumayang tahajud, itamong suboh. Lheueh seumayang suboh, meuzikir-zikir, ka peungeuh, teuduek Abu Himat bak pintoe, hana meugrak geulé. Yaheu, sabab peureulée jak bak Idahri uroe nyan, lumpo geuh that gawat. Teungoh tahe-tahe meutrok teuk sidroe ureuëng ubit mantong. Hai mantong cut geuh, Abi Hanifah, mantong ubit. Geujak dua-dua keudroe geumaén beungoh bak rumoh gurée. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Abu, tahe that goe beungoh nyoe, Abu? Pajan na gairah sagai? Biasa droeneuh wajah goe seri-seri beungoh-beungoh, Abu, pakon pucat that, Abu?" "Hana, hana. Bék neupeungeut lôn, Abu. Hi, Abu, pucat that, na hi susah, Abu." "Pakon, Abu?" "Abu peugah bak lôn." Meunoe, ya, barô na trok raja keunoe rumoh. Geujak jok bantuan. Apa ni bantuan aneuk meutuah? Mampu siap, Bu? Trok raja hai nyak geujak meurumpok lôn ngon Idahri. Idahri dah, Bu? Idahri nyang carông nyan, aneuk, nyang debat-debat ubena ulama ka pih debat. Jadi trok raja keunoe rumoh, geuyue langkah lôn, ka jeuet u meuseujid, hana peudebat masalah ngon lôn. Ka lheueh Abu jak? Hana. Pakon Abu? Nyang keu nyoe aneuk meutuah, brat lôn bacut. Pakon Abu brat? Barô ka keuneuk langkah, hari ingat, aku bék ilée meurumpok, lôn pike, lôn pi tempo simalam. Rupanya beuklam aneuk watée lôn éh nyang kon-kon lôn lam lumpo. Maken lumpo beuklam, maken meutamah yo ho geujak lôn. Kiban lumpo, Abu, neupeugah bak lôn. Bék lôn cerita aneuk lumpo bak Abu, peugah bak lôn, Abu peugah bak lôn. Kadang jeuet lôn boh makna lumpo. Nyang keujeuet nyang carông boh makna lumpo Abi Hanifah. Nyang carông boh makna lumpo. Nyang keujeuet hana lumpo mé bak nyan. Hana lé kawan beuet hana lom. Ladôm lumpo buah dua lhée. Nyawa bloe butuq nyan tuléh nyan. Ha? Dudoe meugeurita ateueh lumpoe bak Abi Hanifah, nyang dong bi geuh. Kiban Abu Lumpoe cit ceurita bak lôn. Hai nyak kon sang-sang beuklam lam lumpoe lôn. Deuh lôn kalon saboh gampông lagak that-that aneuk gampông, hantom peunah lôn kalon seuindah nyan gampông aneuk. Tapi dari that-that aneuk gampông lam lumpoe lôn. Nyan gampông lagak Abu, nyang Abu kalon lam lumpoe, nyan gampông lagak nyan Abu, nyan agama Islam Abu. Nyan lagak that lumpoe Abu nyan, agama Islam nyan. Inna dina indallahil Islam. Al-Islamu ya'lu wa la yu'la alaih. Hana seutinggi Islam Abu. Uma gata that lumpoe Abu. Aja dicerita lom nyoe. Oh, tacerita bak ujong pok yot. Kata bak ujong bu ngon rimueng milo. Abu cerita lagi malam. Sang-sang nyan kan. Teungoh lôn kalon gampông lagak na bak kayèe nibak aneuk. Cukup raya bak kayèe. Alheuh nibak kayèe nyan boh le, cabeueng le, ôn le, dumpeue le. Oh, nyan ôn kayèe Abu, bungong kayèe, cabeueng kayèe, boh kayèe nyan ulama Abu. Oh, ulama. Oh. Oh, ka that-that. Ha. Tapi hanya agak nasihat aku dengar lam ureueng gerak-gru, gerak-gru, gerak-gru. Itu bui, bui, bui raya. Iék com bak kayèe, apui pujoe bak kayèe nyoe. Oh, nyan bui nyang dari Abu. Oh, bui nyang dari. Oh. Man apui pajoh boh kayèe, ka beutôi. Lagèe bui pajoh boh kayèe, ôn kayèe, cabeueng kayèe abéh pajoh, meunan kheueh sidahri ubena ulama ka abéh beudalo. Ka beutôi. Nyang kheueh hanya tinggai bak di bak teuk. Maté droe droe teuk. Maté bak lom. Ka göt paki malong nyoe. Nyang keuh bui nyan abéh pajoh mandum itreun rab bak kayèe nyan igrôp lam uteuen. Barô igrôp iteubiet rimong lam bak kayèe saboh jiteuguem buet, nyan rimong nyan lom Abu. Apa jeuet rokah lom po nyoe? Nyang keuh rimong nyan lom Abu. Nyang keuh imula deungon buet. Oma Abu, nyang ka that lom po, jak dah beurangkat. Udah beurangkat lagèe bui ngon rimong tu. Abu, jak, jak. Nyoe hana jak droe, jak lôn, jak teupat masalah ngon dari. Bèk tajak aneuk ipon, Abu, jak. Göt that lom po ni ngat ju dah bak ujong ah. Jak ju. Dudoe meugeujak dua-dua. Roh udeb meuseujid, ureueng peunoh lam meuseujid. Cit ka ipreh. Teudong Abu Himad bak pintoe meuseujid ngon Abi Hanifah. Jadi nyang unik jih, Abi Hanifah geumat silop gurèe. Ha, teukeudi lét-lét jari bèk tinggai silop. Nyan murit jameun ijaga gurèe, murit jameun ijaga gurèe. Murit minoe model seumalèe gurèe. Meusti teungoh teuseumbeuet, meusti iteubiet angén teuh. Meusti teungoh teuseumbeuet deungon mangat tajaweueb baca kitab, peuet iteubiet. Nyang ikheun meusoe tu, teungku tu. Am deh tanyoe ka malèe ka itong deh. Soe tu, lôn tu. Mai deh geumpu, ijak keunoe. Punyueng kah hana geupah keu lôn tu. Pane kah bak saboh jih si teungku, lôn tu boh dek puyôh noe. Dah deh teungku, gata that itong malèe lôn. Nyang ka sadoh teungku tu. Bèk meunan. Na keujeuet ngon gurèe jaga, meucue bèk seumalèe-seumalèe gurèe. Geumat sidroe Abi Hanifah dari mimbar. Nyang dah Abu Himad, lôn tuan. Ka siap Abu Himad untuk berdebat tentang masalah Allah Taala pat geuduek? Insya Allah ka. Abu Himad, nyoe. Allah Taala na, na, nyang tu Abi Hanifah. Ayah, betul, Abu, duduk ju. Urusan lôn jadi nyan. Irong tinggal laju lumpoe bak ujong ye nyan. Hai, hai, po, bentuk bek aja ju. Nyan maya nyan soe. Nyoe murit lôn. Nyan urusan kah? Dari uroe nyoe masalah perdebatan kah ngon lôn, kon ngon Abu lôn. Ubena pertanyaan uroe nyoe lôn selesaikan. Walaupun uroe nyoe dah hari lôn ka kalon manyak, tapi uroe nyoe lôn selesaikan masalah. Bèk lôn bèk ka kalon lôn manyak uroe nyoe dah hari. Tapi watèe Allah geuneuk leubehkan ilmu, hana geupandang keupada surban, hana geupandang pada bajèe raya, hana geupandang pada pakaian nyang lagèe nyoe, tapi Allah meunyoe geuneuk leubeh Sidroe-droe ureuëng bah pih ubit teutap Allah leubeh. Walladzina utul ilma darajat. Allah akan geuleubeh deurajat sidroe-droe ureuëng dari. Meunyoe kah uroe nyoe neumeudebat ngon lôn dari. Peue keuneuk tanyong? Keu jamaah dari ngon aneuk miet ulawan. Meutamah beungéh dari. Ka jeuet sih, nyoe nyang hana ka jeuet, ka jaweueb nyoe bak pintong sih jeuet kupéh nyoe. Allah Taala na, na. Tiep-tiep na meuteumpat. Nya keu dari, tiep-tiep na meuteumpat. Kon nyoe mak tiep-tiep na meuteumpat kan? Lagée lôn atô bunoe jisim, jirém, Johar Farad, Johar Latif meuteumpat mandum kan? Tiep-tiep na meuteumpat. Keudua bin teumpat. Dari Allah wajéb na, tapi hana teumpat. Allah kon di langét, kon di bumoe, kon di timu, kon di barat, kon di tunong, kon di barôh. Allah ma'ana, Allah sajan tanyoe, kon toe zat toe sifeuet. Allah tak bertempat dan tak berbentuk dari. Contoh bak tuboh kah dari. Nyang bak kah keunoe keudroe contoh. Ikheun lé jamaah, dari, gawat dah awak ramai ayo. Peue contoh dan boga. Dari, lôn neutanyong bak kah. Ikheun lé dari. Putra tanyong malu. Lôn neutanyong bak kah dari. Na ka yakin droe udeb? Yakin. Udeb droe ngon peue? Ngon nyawöng. Ka bèk dari ureueng carông. Ngon nyawöng. Nyoe. Lôn kumeutanyong dari bak kah. Na nyawöng lam tuboh droe keuh? Na. Lôn neutanyong bak kah, pat iduek nyawöng? Ci jaweueb. Nyoe sigohlom jaweueb lé dari camar droe nyoe. Droe na nyawöng kan? Pat iduek? Pokoknya, pokoknya. Nyang mana? Nyang dekat nak keumoe jari di sana. Nan teumpat iduek nyawöng? Bèk lé tapeugah tanyoe, i Dahri nyang carông, keu mimbar. Ka ci jaweueb Dahri pat iduek nyawöng. Ci tunyok siat. Peue bak mieng, peue bak idong, peue bak jaroe, peue bak pruet, peue bak pah, pat iduek nyawöng kah? Teugleueng dari mimbar, mimang mak tu. Nyan ka göt, pat teuma iduek nyawöng nyan. Nyan ka göt. Keu jamaah Dahri, ka jaweueb, kapreh lé numpak nyoe. Hai debat. Dudoe kheun Dahri, hana urupan. Keudroe biet nibak Dahri, meunan keuh Allah Taala Dahri. Lagèe ka lôn bri cuntoh bak kah, Allah wajéb wujud, Allah wajéb na. Tapi Allah tak bertempat, kon di langét, kon di bumoe, kon di timu, kon di barat. Lagèe nyawöng lam tuboh na, tapi nyawöng hana meupat teumpat. Nyawöng na, tapi hana meupat teumpat. Meunan keuh Allah Taala Dahri, na muphom? Muphom. Kheun jamaah Dahri, ka jaga treun keudeh. Kheun Dahri meutamah ca, hana kutreun. Peue nyang lom, nyang hana jeuet jaweueb nyang keudua, preh. Geucak ka sama lé droe kureueng. Nyang keudua, peue nyang Allah Taala na, na, tiep-tiep na, na awai, na akhé. Tiep-tiep na, na awai, na akhé. Geujaweueb lé Abi Hanifah, Dahri, Allah wajéb na, Allah awwalu, Allah wal akhiru, Allah wal zahiru, Allah wal batinu. Allah na, tapi hana idahului lé hana. Allah tidak didahului lé hana. Allah cit ka lam kana, hana idahului lé hana. Allah tidak bisa dihitung. Maka cuntoh bak tuboh kah lom Dahri. Ujeue ka dua goe tuboh lôn lom. Lôn neutanyong bak kah Dahri, aci ka beuet aneuk jaroe kah bak limong. Nah, dibeuet. Lôn neutanyong bak kah Dahri, limong neuk aneuk jaroe toh nyang awai na. Iron mat limong neuk jaroe toh nyang awai na. Na nyang peugah sang teungoh teungku sabab rayeuk. Bèk ilèe tapeugah tanyoe i Dahri mantong di mimbar mumang ni. Meuwiet-wiet di jaroe toh teuma nyoe phon. Nyoe, nyoe, mumang Dahri, sampai dudoe kheun, Dahri ka ci jaweueb. Iyo Dahri, hana beureudoh dah awai na. Meunan keuh Allah Taala Dahri, Allah awwalu, Allah wal akhiru, Allah wal zahiru, Allah wal batinu. Awainya Allah tidak didahului lé hana, Allah cit ka lam kana. Nampong Dahri? Embong. Keu nyamak Dahri, ka 2-0, ka teubiet deh. Hai buli kah di mimbar teuh, ngon manyak talo kah. Keundari sigoe teuk, meunyoe hana jeuet jaweueb kaprek. Tak ka seumalée keu ureueng nyoe keundari. Peue lom. Ka jeuet cit. Allah Taala peubuet inoe hai. Na bagi ureueng, trok bak buet Allah tanyoe. Allah peubuet inoe hai. Kheun Nabi Hanifah, dari salah tanyoe. Peue salah tanyoe? Beutôi tanyoe, tanyoe peubuet. Maksud salah tanyong dari, masa ureueng tanyong ya teuh, ureueng jaweueb miyueb. Ma kiban cit? Ureueng jaweueb tanyong yub, ureueng jaweueb ya teuh. Padum tuka, kah keunoe? Jeuet cit kudroe lôn. Itreun ni dari, geuék jaweueb Abi Hanifah. Cit tanyong. Allah Taala peubuet, cit jaweueb, peubuet Allah Taala. Hana geureupeue dari. Kutanyong maka. Buet Allah Taala dari jinoe geupeutreun kah geupeuék lom. Nyang buet. Geupeuék nyang hak, geupeutreun nyang batil. Na muphom dari? Muphom. Keu jamaah dari cok silop woe lé. Nyang keujeuet nyoe masalah debat teuntang Allah di langét awai that Abi Hanifah. Tanyoe uroe nyoe tameudebat, tinggi-tinggi. Inoe hak peugah Allah duek di langét. Hana buet. Abi Hanifah leubeh awai debat, idahri carông ka tak carông tanyoe. Contoh bunoe boh kayèe bèe bajoh. Makanya, bèk jak peugah-peugah Allah di langét, peugah Allah geutreun jam sepertiga malam. Nyang na hadis masalah Allah geutreun poh jam sepertiga malam, kon Allah geutreun, rahmat Allah geucurahkan keunoe bumoe. Masa Allah ék treun lagèe tèe tarek? Kon, kon buet. Makanya peureulèe meunoe ileumèe tauhid.